historio pri la genezo de la projekto. Ni revenu por kelka tempo al la mirinda Bialystoka kongreso en 2009, jubilea kongreso. Kaj dum tiu kongreso mi ricevis teruran taskon, ĉar devis prezentiĝi ĝuste artistino kiun vi havas sur la disko ŝian foton kaj ĉi tie estas ankaŭ ŝia foto. Sinjorino Urbańska kun sia akompananto Leszław Fritz, kiu bedaŭrinde jam retiriĝis el la artista vivo. Kaj oni petis, ke ŝi kantu donu la koncerton de la idaj kantoj. Kaj venis al mi organizantoj kaj diris: kaj vi vidos la koncerton. Por mi estis terure, ĉar mi neniam faris en tion en la vivo, sed vi donis ankaŭ la kondiĉon: vi devas tiel vidi la koncerton, ke la homoj bone amuziĝu. Do tio estis jam terura tasko. Kaj mi vidis tion kun Joanna el Bialystoko, kiu estas kuracistino, kiu estas ĉi tie kun la filino. Kaj ni ambaŭ do mi diris: ĉar neniam en la vivo mi faris ion similan, do pli bone mi timas stari tiom longe, do ni sidis ĉe la tablo, kaj tio multe helpis, ĉar almenaŭ emocioj iris en la teron. Kaj tio estis laŭ mi neforgesebla koncerto, ĉar mi en iu momento, kiam la koncerto disvolviĝis, kiam ŝi bele kantis, mi constatis che mi fa just ci al tribuna presentanto mi e ci volonti di sfogo in alla comuna i danzo i canto i kai tietro kai testis mi rinda mi rinda concerto se te signorino Urbańska ki u esta tre grava pola artistino ci hava spresca u farde disco in la ida musico ci concerti spresca u tra la tuta mondo ci diri sposte ki a mi vespermangi sposta concerto in la en la kafejo kaj cetere ŝi ripetas tion ĝis hodiaŭ, ĉar ni fariĝis grandaj amikoj, ni estas en tiuj amikaj rilatoj kaj ĉiufoje kiam mi venas al Krakovo por viziti mian kunlaborantinon, mian kuntradukintinon de multaj aferoj, poetinon Lidia Rigenza, ĉiam ni renkontiĝas vespere, unu vesperon ni dediĉas por kune manĝeti, kune babili kaj vere bone amuziĝi. Do tiu amikeco ekestis kaj daŭras. Kaj tiam sinjorino Urbańska diris: neniam en mia vivo mi havis similan koncerton, tiel belegan, ke la publiko estu el tiom da landoj en unu loko kaj ĉiuj bone amuziĝu, komprenu la muzikon. Tiam ŝi kantis kelkajn tradukojn de Mordechaj Gebirgik, la krakova bardo, la krakova poeto. Kaj ni ne suspektis, ke povas okazi, ke ekestos la libro. Do post la Bialystoka kongreso mi telefonis al ŝi, mi gratulis ankoraŭfoje, ŝi dankis pro la recitalo dum la kongreso, kaj tiam naskiĝis la ideo: ĉu ni ne faru diskon? Do, sed kiel vi diras, en Esperantujo estas tiel, ke kiam mi proponis, ke ni faru diskon, mi tuj diris: sed vi ricevos nenian pagon. Kaj tiam estas la problemo: tuj diri al granda artisto: vi ricevos neniun pagon, neniom da mono. Do ŝi multe pripensis kaj diris: nu bone, mia vivo mi faris ĉion por la mono, do povas okazi, ke por esperantistoj mi faru ion sen mono. Do tiam kompreneble ni devis pagi radiostudion, horon, kiam ŝi eniris kun la por fari tiun muzikan sesion, por fari diskon. Kaj kompreneble ni ankaŭ antaŭvidis por ŝi tute simbolan honorarion, kiun ŝi neniam prenas por la koncerto je tia alteco. Sed tamen ni pensis interne, ke estus tute stulte ne pagi almenaŭ simbole al artistino pro la farita laboro. Tiam ekestis la disko, kiun mi povas montri, ĉar la disko akompanas la libron, kiel kredos, ĉar unu disko estas en la kaj ekestis tiu ĉi disko. Kaj nia ideo estis, ke ni produktu la libron kaj la diskon, kaj pri la kunlaboro por traduki tekstojn, ĉar tiuj tekstoj ne ekzistis. Kaj nia ideo estis, ke la tekstoj tamen traduku iu, kiu konas la jidan kaj kiu ankaŭ kapablas traduki por adapti, aranĝi tuj por la muziko. Ni petis la helpon de Michaelo Bronstein, Misha Bronstein, certe vi konas lin, li estas el la juda familio. Kaj Misha Bronstein akceptis la taskon kaj dum kelkaj monatoj li tradukis dekon da kantoj, tiu laboro poste daŭris, do li tradukis denove dekon da kantoj.
do ni habis bonan electon, kai ni volis electi la diskon, kai ni arrangis la diskon tia maniere, che la unua parto de la disco estas en Esperanto, ok cantoi, estas musica sen vorta suito ludata de Les Waplets, kai poste venas ok cantoi en la ida. Tio estis facile farebla, ĉar ŝi devis nur subvendigi tiujn ok kantojn en Esperanto, kiuj jam ekzistis, do ni simple kombinis la diskon. Sed nia ideo estis ke en la libro troviĝu la ĉiuj kantoj, sendepende ĉu ili estas kantataj en Esperanto ĉu en la ida, ili ĉiuj estas en traduko en la libro, kaj ni faris ankaŭ tiel, ke ni donis originalaĵon de tiuj kantoj. Tio estis mia ideo, ĉar kiel mi diris al vi, se oni parolas la idan, se oni vidas la idan lingvon, oni revivigas la lingvon ĉiufoje. Do en Pollando ni ne eldonas en la ida, nenion, ĉar ne ekzistas la publiko. Do nia libro ankaŭ iomete honoris la verkiston, ke estis tiu ida versio kaj tiu esperanta. Por diri kelkajn vortojn pri Mordechai Gebirtiĉ, do estas ege interesa personeco. Li naskiĝis en la jaro 1877. Li naskiĝis en tre malriĉa familio, do kiel knabeto li devis tuj eklabori por post kelkaj jaroj de lernado en Hedero, li devis en tiu elementa lernejo religia, li tuj komencis laboradon kiel metiisto, li lernis fakte la profesion de lignaĵisto. Kiam eksplodis la unua mondmilito, li volis iri por batali, sed pro kormalsano oni ne permesis al iri, do li restis, kaj tiam li volontulis en la hospitalo helpante prizorgi vunditojn kaj tiel plu. Kaj kiam Pollando sendependiĝis, li ekloĝis en Krakovo, tie kie li naskiĝis, kaj tie li fakte restiĝis la fino de sia vivo. Li tiam komencis multe verki, unue poezion, kaj sed lia verkado ĉiam estis, do ne estis tipa poezio, li ne eksperimentis per sia poezio, sed fakte oni povas diri, ke dekomence kiam li skribis siajn poemojn, ĉiam skribis ilin tiel, ke ili povu esti kantataj. Kaj imagu la talentojn de tiu lignaĵisto, de tiu knabo, kiu ne havis plenan klerecon kaj tiel plu. Do en la dudekaj jaroj li fondis en Krakovo la judan teatron, kie li skribis teatraĵetojn, kiujn ili ludis, li aktoris ankaŭ kaj li reĝisoris. Kaj kiam li komencis skribi poezion, li estis ne nur poeto, sed li ankaŭ mem komencis komponi muzikon por siaj kantoj, kaj li ankaŭ kantis tiun kanton. Do homo de renesanco, sed kiel mi diras, homo kiu ne havis tiun plenan klerecon, plenan instruitecon. Do oni povas diri, ke li estis talentegulo vere en tiu vera senco de la vorto. Kaj tiam en la jaro 1920 li kolektis siajn unuajn poemojn. Ili aperis en la volumo Volkstimmung, kio signifas laŭ popola melodio, laŭ popola kanto. Kaj poste venis jaroj tamen mizeraj. Li edziĝis, sed oni povas diri, ke li edziĝis nefeliĉe. Li ne amis sian edzinon. Fakte tiu edzeco estis aranĝita de la gepatroj kaj tiel plu. Sed fakte de la patro, ĉar la patrino li perdis sufiĉe frue jam kiel knabo, do li estis, do la patro praktike vidis, do bone ni gecigu lin, li havu edzinon, kiu havas iun profesion, ankaŭ el malriĉa familio, do ili povu vivi kaj iel vivteniĝi, do tia estis filozofio de la patro de Gebirtiĉ. Kaj oni edzigis lin kontraŭ lia volo fakte. Kaj li havis kun la edzino tri filinojn, tamen ne amante sian edzinon, ĉar li foje amis knabinon el tre riĉa familio kaj li esperis, ke eble li povos trovi feliĉon kun ŝi, tio ne sukcesis. Cetere spurojn de tiu granda malfeliĉa amo oni trovas en liaj kantoj. Li vivis mizere, oni povas diri, ĉar li havis lignaĵistan metiejon kun sia frato. Kaj la rilatoj inter ambaŭ ne ĉiam iris glate, ili kverelis pro la mono, ĉar vere ne estis multaj mendoj por mebloj kaj tiel plu.
do oni povas diri ke tiu ĉi periodo estis ege ege malfacila. Ili vivis mizere kaj la sola ĝojo por Gebirtik estis ke li povis prezenti ĝi kanti en kafejoj, gajni iomete da mono kaj tio helpis pli bonan vivon. Cetere li skribis multajn poemojn, li traamis siajn filinojn kaj oni trovas multajn poemojn kie li esprimas sian amon al siaj filinoj. Li vere vivis per la vivo de la familio. En la jaro 1936 fondiĝis speciala komitato por ies omaĝi Gebirtikon, ĉar pasis dudek jaroj de lia debuto per la unua poemo en la gazetaro. Kaj tiam en Vilno oni eldonis lian duan libron Meine Lieder, miaj kantoj. Kaj tiu libro jam enhavas ĉiujn plej gravajn poemojn de Gebirtik, kiu ni konas hodiaŭ laŭ prezentado de artistoj en la tuta mondo. Ĝenerale por montri al vi kia mizero estis, ekzemple en la jaro 1936 venis al Krakovo tre fama aktorino Molly Picon el Broadwayo, el Novjorko, kaj ŝi iris al la kafejo kun sia agento, kaj ili aŭdis kantojn de Gebirtik, ili estis rapitaj, kaj ili aĉetis tiujn kantojn por simbola sumo de 50 usonaj dolaroj, du kantojn, Ĝoju infanoj kaj miaj infanaj jaroj. Kaj kiam ŝi venis al Usono kaj komencis kanti tiujn kantojn, ili ravis la publikon, kaj per tiuj kantoj ŝi fakte gajnis milojn da dolaroj, ĉar oni komencis surdiskigi ilin, vendadi en gigantaj kvantoj. Do tio montras, ke tiu Gebirtik estis trompita iel de tiuj riĉaj usonaj judoj, ĉar li neniam ricevis nur 50 dolaroj kaj ili gajnis per tio milojn da dolaroj. Cetere li neniam ĝuis tiun sukceson, ĉar en la jaro 1937-1938 okazis la pogromoj kontraŭ judoj, ĉar ankaŭ kun la kresko de faŝismo en Germanio ankaŭ kreskis faŝismemaj tendencoj en Pollando, tiuj totalismaj tendencoj, kaj oni atakis judojn, okazis multaj pogromoj. Kaj impresita de la famega pogromo en Przytyk, li skribis la kanton Nia Sztetlo Brunas. Kaj en tiu kanto li prezentis teruran sorton de tiuj judoj, kiuj estas atakataj de siaj najbaroj, niaj kabanoj estas detruataj, bruligataj, ili virino estas perportataj, la vendejoj estas prirabataj, ĉar tio estas la ideo de pogromo. Kaj tiu kanto fariĝis kvazaŭ himno por ĉiuj judoj, kiuj peradis poste dum la dua mondmilito en geto. Unser Städtel brennt estas tiu kanto, kiu estas kvazaŭ himno por ĉiuj, kiuj batalis en la Varsovia geto, en la Bjalistoka, en la Vilna kaj en dekoj da aliaj getoj en la tuta Pollando. Eksplodas la dua mondmilito. Tiam, kiel dirite, la Gebirtika familio en la unuaj monatoj, semajnoj de la milito pereas lia plej juna filino Reiser, kiun li plej amis. Do li restas kun du filinoj kaj la tuta familio estas pelita en la geton en Wagewniki, kie ili restadas unu jaron. Tie Gebirtik verkas, Gebirtik vidas la teruron, kiu okazas. Do ĉiutage li vidas tiun mortadon, batadon de judoj, persekutadon. Do la judoj estas kvazaŭ traktataj kiel bestoj, ĉiuhore ili devis esti pretaj je mortiga pafo de SS-anoj kaj tiel plu. Post unu jaro oni kreis alian geton en Podgorze, kaj tie ili estis transportitaj, tiu resto de la judoj, kaj tie la 4 de junio 1942 okazis, oni volis likvidi la geton en Podgorze kaj oni pelis ĉiujn judojn al la trajnoj, por ke ili venu kaj estu gasumitaj en la koncentrejo en Beuzec. Kaj tiam, dum tiu pelado, Gebirtik estis jam tiom malforta, ke li ne kapablis rapide kuri, do li estis mortpafita de iu el la SS-anoj sur la vojo. Kaj en la sama tago estis mortpafitaj kaj lia edzino kaj du filinoj en alia loko de la urbo.
do tiel finis la vivon unu el la plej grandaj poetoj, bardoj de la ida literaturo, Mordechai Gebirtik. Mi povas diri, ke tiu morto estis kaj benata kaj trankvila. Benata pro la fakto, ke li ne devis vidi la teruraĵojn, kiuj atendus lin se li venos al tiu mortokoncentrejo. De en tiu senco ĝi estis benata, ke ĝi mallongigis la superregojn. Kaj trankvila, ĉar li pereis tuj. Estis unu papo kaj unu tuja morto, do se li veturus al koncentrejo, li devus iri la tutan procedaron kun lavado, kun pelado en la gasĉambron kaj tiel plu. Kaj la morto mem en la gasĉambro estis terura morto, ĉar tio estis, mi foje legis la rememorojn de la homoj, kiuj estis en einsatzkomando en Aŭŝvico, do tiu, kiu ĵetis tiun ciklonon B, ili havis ankaŭ fendojn, kvatfendojn en la pordego de la gasĉambro kaj li povis observi, kio okazas ene. Do ĝenerale vi scias, oni unue lavis tiujn homojn ne pro la fakto, ke ili estu puraj, sed pro la fakto, ke ciklono B aktiviĝis en la kuntuŝiĝo kun la malseka haŭto. Do pro tio ili devis unue esti malsekaj, poste oni ĵetis tiun ciklonon, kaj la ciklono agadis de supre de la planto. Do unue pereadis infanoj, virinoj, kaj li venis ĉiam supren kaj estis terura morto, ĉar tiam la homoj simple sufokiĝis en teruraj suferoj. Kaj tiuj plej fortaj, kompreneble, venadis ĉiam plej supren kaj mortis en la fino. Do tiuj esesanoj priskribis, ke tio estas kvazaŭ simbola bildo de Bruegel pri la fino de la mondo, de la homaro kaj tiel plu. Do ili tion travivis kiel pruvon de siaj ideoj pri la batalo de la plej forta kun la plej forta, kun la plej malforta kaj tiel plu. Do ĝenerale ni volas konservi la memoron pri Gebirtik kaj ni produktis tiun ĉi libron. Do la foton al la libro donis sinjorino Irena, sinjorino Anna Borowska en Bjelistoko, tre konata fotistino, kiu ankaŭ prenas gigantajn sumojn por siaj fotoj. Do kiam mi renkontis ŝin en Bjalistoko, ĉar mi vidis ŝiajn fotojn kaj mi tre plaĉis al mi, mi diris: sinjorino Anna, ni ankaŭ ne pagas por viaj fotoj, sed ni volas eldoni multajn librojn, ĉu vi povus doni al mi multajn fotojn, ke ni elektu por la libroj? Kaj do tiu virino, kiu fakte vivas per fotado, donacis al mi la tutan diskon kun cento aŭ ducento da fotoj, kaj mi povas elekti. Do tiu foto estas laŭ mi tiu akvo fotita antaŭ vespere, eble estas tiu akvo, en kiu en Aŭŝvico oni ŝutis polvojn de la forbruligitaj judoj, kaj li restis en tiu akvo. Do eble estas akvo de forgeso, kiel Letao en la mitologio. Ĝenerale estas du opinioj, kiujn mi volis tralegi al vi por la fino de mia prelego kaj veni al la muziko. Menachem Kipnis, verkisto kaj kolektanto de judaj popolkantoj, jes mirindan rakontaron humuran mi finis traduki antaŭ kelkaj semajnoj kaj mi esperas aperigi ĝin en Esperanto. Des pli, ke devus esti tre bela libro, ĉar estis ankaŭ fotisto de la juda vivo, tre lerta, do multaj el fotoj liaj estos en la libro. Li skribis tiel: Mordechai Gebirtik estas plej elstara, beninda popola aŭtoro kaj kantisto, kiu verkante en sia modestega ĉambreto permesas, ke liaj kantoj forflugu tra la fenestro kaj ŝvebadu melodie super la judaj stratoj. Li kantas pri la judaj vivo, amo, familio, patrino kaj infanoj. Malriĉecon kaj mizeron ĉe la judoj li montras en varmaj, malfalsaj tonoj, same kiel povas tion majstri la vera homo kun popola animo. Kaj la plej emocia kanto estas Adiaŭ Krakovo, en kiu en la jida lingvo estas Bleib gesund mir kroche, en kiu Gebirtik fakte adiaŭas sian amatan urbon. Vi trovos la tradukon, se vi volos havi libron. Kaj tie li skribas: Adiaŭ Krakovo, restu en memor, devas nun forlasi lhejmon mi. Kvazaŭ hundon pelas la sovaĝa hord, kun doloro min de tie ĉi. Adiaŭ Krakovo, en venata ter jam ripozas patro kaj patrin, sed en mia sorto, en la mallibero,
ie por atom atendas min. Lo facte in nestia se la tombon de Gebir Tik. Cae Misha Bronstein più traducis ci poemoi, li scribis cortusce, pri sia laboro tiel. Gis mia decfiniara agio, gis la forpasso de mia charnamora patio, parolingvo en mia heimo estis la ida. Bedaŭinde poste mankis en la ĉirkaŭa medio posedantoj de la ida, kun kiuj mi povus praktiki mian hejman lingvon. Do multon mi forgesis. Des pli kun granda ĝojo kaj entuziasmo mi akceptis proponon partopreni traduklaboron pri la kantoj de Mordechai Gebir Tik. La ida reviviĝis en mia animo dum tiu laboro. Cae mi opinias che mi ricevis resulte ec pli da utilo ole ricevos la consumantoi de miei traducoi. Do mi povas diri che sen Misha Bronstein tiu ci libro povus, certe ne povus aperi, car Misha estas tiu homo, tiu traducis mirinde tiu poemoi, car eble li estas la sola homo inter niai cantistoi, musicistoi en Esperantio, eble la plej talenta laŭ mi, la homo kiu havas genian aŭdsenton kaj tradukante el iu ajn lingvo kiun ni kapablas paroli, li aŭdas tion kion ni tradukas. Tio estas tre malofta fenomeno. Li estas profesia muzikisto, li gvidis konservatorion, do li ludas kelkajn instrumentojn. Do kun tia homo la kunlaboro por mi estis vere ĝuego, vere plezurego. Kaj nia ideo ni laboras nun pri la projekto per kiu ni volas eternigi Gebir Tikon en iu grandega, giganta libro, ĉar mi ankaŭ kolektis multajn fotojn el la idaj arĥivoj tra la mondo. Mi volus esperantigi laŭeble ĉiujn kantojn de Gebir Tik, eldoni ilin kaj ide kaj esperante, kaj ankaŭ aldoni muziknotojn kaj doni bonegan prezentadon de Gebir Tik. Do ni volus fari tiun gigantan libron grandformatan kaj ankaŭ ni volus produkti tri diskojn. Do ni serĉas nun iun voĉon tute freŝan en Esperantujo. Sinjorino Urbanska estas sur unu disko, ĉar ni volas konservi tion, kion ni faris kune. Sed ni ankaŭ pensas pri iu kantistino juda el la juna generacio, kiu povus kanti. Eble Mikaelo povus mem kanti ion. Ascultu unue la canton en la Ida, kiu havas la titolon Mi amis vin, estas juda tango tre fama, en kiu li prezentas sian amon. Bone, estu juda tango. Hej, klezmeroj miaj fratoj, du vere estas tien kun.
Piotr cu tiu căutău, mia iubileo, do tiu ci cantum că vei tic schidis chiam investis iam iubileo, iam havis kelca in teco in diaroi, cai en tiu momento li constatis că li estas maliuna homo, cai lia vivo valda finicios, do cion fari, cai estas iomente canto en tiu li gioias, pro tio che li havas familion, set ancau li malgioias, che li avivo tiel rapide passis. Do, eble ni auscultu tiu ci canton. Diable, mi estias tiu. Ci tiu, ne? Ete, no, bene, stas tiu. Tranquilas per ti ci canto.
Thank you.
Che bella tanto più è stata incantata anche nella tutta il mondo. Ich hoffe dich lieb, es werden Werte lieb, bei starken Lieben, an euch zusammen dir. Ich hoffe dich lieb, doch schön in dem Moment, in jedem Tag, wenn ich von dir denke. Ich hoffe gewünscht, mich schenke in die Natur, bis sehr schön, grazie sie ist deine Figur. Vor so lauter Blumen, noch sättig, noch noch weiß, am Blut, was geht, kein Duft von dir verreiß. Ich hoffe dich lieb, es verwerte mir, mein starke Liebe, an euch zusammen dir. Ich hoffe dich lieb, doch schäm dich den Moment, in jedem Tag, wenn ich hoffe dich den Tag. Ich hoffe dich lieb, doch bist du nicht verliebt. Dir passt nach außen ein reifer Kavalier. Wo siehst du euch auf und pust das Ei wie du und hat ein Auto, ein Schaufel auf dem Zug. Und Geld, das sagt, bist du verliebt in Geld. Wir kommen Käufer, sie haben uns von viel gefällt. Und unterfahren hast du kein Platz zu dir. Ich hoff Rachmanes, Rachmanes stark euch hin. Ich hoff dich lieb, es verrennte mir. Mein starke Liebe, an euch zusammen dir. Ich hoff dich lieb, doch schert dich den Moment, in jedem Tag, wenn ich hoff dich erkennt. Ich hoff dich lieb, hab leider nicht gewusst, wie flach du bist, ach, wie narrisch und wie bust. Zerstäubt der Welt, an Ergend, an Eut, a Kampf verarmet, auf Leben und von Deut. A rege Schrei, ne müsst die Welt herum, dir liegt im Sinn, nur Puder, Schmick, Parfum, der feinste Hut, moderne Kleider fiel. Das ist dein Hohen, das ist dein Lebensziel. Ich hoffe dich lieb, es verwerte mir. Mein starke Liebe, an euch zusammen dir. Ich hoffe dich lieb, doch schäme dich den Moment, in jedem Tag, wenn ich hoffe dich erkennt. Che nun du plei famai lastai cantoi, gehot hopi heheim, mi habis plaheimon habis mi, kio estas titolo de tiu ĉi libreto kun disko, kiam li jam tiu ĉi kanto estis skribita kelkajn semajnojn antaŭ la morto, same kiel la posta adiaŭ Krakovo, Gesund Kroke, en kiu la poeto adiaŭas sian urbon, li estas konscia, ke li perdas sian hejmon, ke li fakte baldaŭ ne plu vivos, do tiu penso pri la baldava tragedio, pri la baldava forpasso, sed ancau granda ciagreno pro la familio, zorgoi, devigis inscribi tiu ducatu, ti estas quasau crio de malespero. Do nun, la heimon habis. Zu neu gebunden fest,
die Wurzeln zu erneuern. Hab ich sich mit meinen Wiesen umgegeben. Gehabt hab ich auch ein Stück und ein Kind. Und still bleibt das Säusig Jahren lang. Gehabt viel gute Freunde, hab ein arm Sinn. Ein Stiebel fuhr mit Liedern ohne Gesang. Gekiemen seinen Zwei mit Fass und Deut. Mein Arm stieg heim, was ich vermag. Was ich mit mir hab Jahren lang gebeut. Mit Hoben sei das in ein Tod. Gekiemen säumen sei, wie kiemen Wodapest. Arois gejagt für die Stadt mit Weib und Kind. Geblieben an Achleben, wie feige Nächte wissen dich, für was, für welche sind. Gehat hab ich auch ein, jetzt hab ich sie nicht mehr. Ein Spielgewein versehe mein Untergang. Ich such jetzt ein neues Heim, noch schwer, sehr schwer. Und ich weiß nicht heute, wie lang. Okay, por la fino. Volas prezenti al vi tiun belegan muzikan kunigilon inter la ida kaj esperanta partoj, kiun plenumas Leszła Fritz per klarneto. La titolo estas rememoro el la Krakova Kazimierz. Kazimierz estas la juda kvartalo en Krakovo. Do kiam vi marŝas tra tiu ĉi kvartalo, certe vi marŝas la stratetojn, kiuj marŝis antaŭ tiom da jaroj. Gebirtik staras antaŭ la hejmo de Gebirtik, vi povas vidi ĝin. Kaj tiu ĉi muziko de Litz kvazaŭ elvokas tiun fantomon, kvazaŭ revivigas tiun homon, kiu vivis tie, kaj estas granda omaĝo al tiu ĉi mondo, kiu ne plu estas. Der diverti di nicht mehr ist, kiel estas la titolo de la rememoroj de Joshua Israel Singer, la pli aĝa frato de Isaac Bashevis, kiun mi ankaŭ tradukis al Esperanto, diable. Estas tiu ĉi belega subito.